tapeutamong nyan jika hana beutôi, peue tapeutamong? Hah? Peue tapeutamong? Cit ata hana beutôi konvensional nyoe cit hareuem. Ya? Ada MPU ka lagèe, MUI ka lagèe nyan cit peundapat kan? Fatwa kan? Peue tapeutamong ata hareuem? Kana ada syariat, oh, syariat nyoe hana beutôi, tapeubeutôi. Kon watèe na tikoh lam rumoh geutanyoe, bu, tateuk rumoh-rumoh, tamita krông laén kon. Tapeubeutôi. Kiban peubeutôi ulama ngon ileumèe keuh. Pemerintah ngon keukuatan. Laén bèrèh goe, pakon nyoe han bèrèh? Hah? Bak bahaya that, Teungku. Sumber masalah maksiat mandum nyan bak makanan nyang geutanyoe pajoh. Peugah Rasulullah, "Man akala haraman asallah abahu syaa." Soe nyang pajoh ata hareuem galak, han galak jih teutap maksiat keu Allah. "Wa man akala halalan ata'allah abahu syaa." Soe nyang pajoh ata nyang haleue, galak han galak jih teudorong keupada taat keupada Allah. Meunyoe uroe nyoe neutanyong bak lôn pakon ekonomi geutanyoe lagèe nyoe, karena bank riba di Indonesia nyoe. Teumasok imbah geutanyoe Aceh nyoe. Masa hai nyoe negara nyang mayoritas muslim di donya nyoe pemerintah han ék geulayani ekonomi umat Islam. Berarti pemerintah gagal. Hai, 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 nyan kana keuseumpatan kan? Nyoe kana goe bank-bank syariah. Peugah bacut, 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 bacut. Di Aceh kana undang, kana kanun nyoe, reuloh lom mantong kana. Nyoe, ila pike. Nyoe kon karena lôn jeuet keutua PAS lôn peugah nyan, ilôn hana peureulèe kampanye gohlom trok masa. Kon nyan lôn peugah. Kon karena kapasitas lôn ban keutua PAS teuga, kon ilôn ata jameun kon lagèe nyoe cit ilôn. Hana meurusan ilôn ngon PAS. Bak lôn meunyoe hana paih, teutap hana paih. Oh, ata hana paih, hana paih cit. Hana ilôn meunyoe ata hana paih, watèe ka lôn ka jeuet keutua PAS, nyang ka paih. Hana. Meunyoe nyang kon ilôn kon, meunyoe nyoe, nyoe lôn. Nah, teuma hana keukuatan. Hana keukuatan. Tak. Eh? Watèe hana keukuatan kiban geutanyoe. Fa illam yastati', atau man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. So, meunyoe takalon mungkar, geuyue cegah ngon jaroe. Han ék ngon jaroe, jaroe. Jaroe nyoe keukuatan pemerintah. Pemerintah. Jaroe na jaroe hakiki, jaroe majazi. Jaroe hakiki nyang jaroe nyoe. Jaroe majazi keukuatan geutanyoe. Pemerintah. Fa illam yastati' fa bilisani. Han ék geutanyoe ngon keukuatan, hana mungken talarang maksiat. Peugah. Bank konvensional nyan riba. Riba nyan dosa besar. Iran hana mampu neupeugah, geutanyoe pih hana mampu ngon babah. Hana sanggob, adak tapeugah pih ka lheueh meuseu ka nyan. Fa illam yastati' fa biqalbi. Ha, sanggob ngon lisan, ka keuh ngon até. Nyang ata hana beutôi, teutap hana beutôi. Teutap hana beutôi. Ilôn seudeh, ilôn weueh, ilôn lôn. Watèe kana syariat lagèe nyoe, geutanyoe hana lé mupakat, bagah-bagah teurimong ata laén. Tapeupiléh bak bansa Aceh. Oh, geupiléh keunoe, piléh keudeh. Kon meunan peumimpin nyoe. Peumimpin beurusaha seumaksimal mungkin rakyat geuh nyan bèk rôh lam buet-buet nyang neularang lé Allah. Nyan nyang peumimpin. Nyan nyang peumimpin. Nyang galak-galak jih sang-sang ka demokrasi that di tanyoe. Ka luwah that wawasan. Ilôn ayo pike nyang ka luwah wawasan. Ilôn meu luwah wawasan, ureueng ka luwah wawasan, ka jeuet noe, ka jeuet keujeuet, sehingga wawasan geutanyoe ka luwah lagèe luwah blang. Lagèe luwah blang, lumo na sinan, asèe cirét na sinan, bui pungo na sinan. Meunyoe lagèe nyan cara luwah wawasan, ikèe hana peureulèe luwah tadi. Hana peureulèe luwah-luwah nyang model meunan. Nyoe, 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 nyang kon, kon. Bahwa na keukurangan lam bank syariat. Oh, beutôi. Beutôi. Han sanggob sidroe geuh. DPR han sanggob. Aja. Toko. Du. Mudah-mudahan beugeutem du. Ha, tameulakèe bak Allah, beuneubi lé Allah keukuatan keu anggota DPR geutanyoe, keu peumeurintah Aceh untuk Beusanggop geupeurbaiki bank syariah. Ya.